Atua e, ia e alofa mai ia te au, ia e alofa mai ia te au, auā ua ou faatuatua lava ia te oe, ou te faatuatua foi i le paō o lou apaau, seia mavae atu nei mea leaga. Ou te valaau atu i le Atua Silisili Ese, o le Atua lava na te faataunuuina mea uma lava mo au. Upu a le Afioga a le Atua, o le vii a le auauna a le Atua o Tavita, na ia faafetaia ai le agalelei ma le alofa silisili ese o le Atua, ia aemaise o ona manaoga faapitoa na tuuina atu i luma o le Atua, ma ia faapea ifo ai i le Atua ia alofa mai ia te ia. E le faapena foi se lagona mo le aiga o le Atua i lenei taeao, i lou alafai mai ma lo tatou alafai mai i lenei taeao fou, faaopoopoina lenei taeao fou i le soifua ma lo tatou ola. Sa tofa lo tatou moe i o tatou moega, sa taumate lava pe tatou te maua lenei taeao. A o le agalelei ma le alofa silisili ese o le Atua, ia lea ua mafua ai ona tatou maua lenei taeao ma saafi ma le auauna a le Atua Iopo. O aso uma lava ia te ia lona ola, ia e i ai foi ona pagaisi o le manava mai le Atua. Lea lea o upu a le auauna a le Atua o Tavita, ia e faatalofa ma faafetai atu. Ia, mamalu faamataifia le galuega a le Atua, le galuega aoao. Suafa manumalo o Iesu, talofa, talofa lava. Faafetai atu i lau Susuga i le Taitai Aoao, Pa Salemoana Uilupapu. Viia lava le Atua, ia, i lenei taeao fou, le soifua manuia ma le soifua lelei ua tatou maua lenei taeao. Faafetai i le agalelei, o lo o maualuga pea le agalelei ma le alofa o le Atua, ia, i lau Susuga i le Taitai, ia, ma le faletua ma le nofoaga. Faatalofa atu foi i le Ofisa o le Komiti Aoao, Failautusi ma le Teuoloa, ia, aemaise o aiga ma fanau, ma aveeseese o le galuega aoao mai lava i ona mauga tetele seia oo lava i ona mauga iti. Faatalofa atu i le agalelei ma le alofa silisili ese o le Atua ina ua tatou aulia le aso mulimuli foi o le masina lona lua o lenei tausaga i lo tatou sauniga, ia e ala i le aao taitai ma le aao laveai o le Atua. Se uo, se tama, se tinā, ia ua maua lenei agalelei o lea taeao ma le afiafi, Ofo alofa atu i le agalelei ma le alofa o le Atua e tusa o le tatou faafofoga ma lo tatou faalogologo e ala i ana Afioga. Saunia ma tapena ai pea i tatou i le faamoemoe ua lata mai. Na o faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o le lagi, viia lava lau afio i lenei taeao. Faafetai i lou alofa ma lou agalelei. E ia ona matou aulia lenei aso fou, aso e faitauina i le soifua ma lo matou ola, le aso mulimuli foi lenei o le masina lona lua o lenei tausaga le matou savaliga. Viia lava oe le Atua i mea lelei ma mea silisili sa e faia mo i matou. Le a matou faalogo i ou afioga o lau Tusi Paia o le suli o matou vae ma le malamalama i o matou ala. Limataitaiina ai le soifua ma lo matou ola. Matou ole lea le Atua, faamanuia lau ona tulai o na se efoefo i le eleele. Faamanuia lau Afioga Paia i le Alii o le a matou faalogo ai, luitauina ai lo matou ola auauna mo oe ma lou finagalo. Faamagalo i matou i lenei taeao ona o Iesu ua ola le valaau atu ai nei. Amene. O le autu o le tatou leoleo taeao lenei taeao, le autu o le masina o faaautuina o le agasala. A o le autu o le vaiaso lenei ua faautuina o le manumanu, po o le manumanu. Ae fai mai le autu o lenei vaiaso, a ua mafuli o latou loto i le manumanu. E matau mai i le autu o lenei masina ua faautuina o le agasala, na e faafofoga lea mai faalogo i lea taeao ma lea taeao. Ia, a o faasolo mai le aufaigaluega o le agasala, Tala i le Tusi Paia o amio i le atunuu uma lava o le agasala, o le solitulafono foi o le agasala. O lea ua iloa le mea lelei faia e le faia o le agasala i le Tusi o Iakopo. O le le faatuatua foi o le agasala, Ioane 16 fuaiupu 9, faafale mai le Tusi o Roma e 6:23, aua o le oti o le totogi lea o le agasala. A o le ola e faavavau o le mea faifuaina lea mai lo tatou Tama o i le lagi. Mafuaaga na ua fautuaina ai lenei masina atoa o le agasala. E leai se mea e tau o le agasala lapoa ma le agasala laitiiti. O le agasala lava o le agasala. Ae fai mai le autu o le vaiaso lenei, o le agasala foi o le manumanu. Mafuaaga na fai mai ai le feau i le taeao lenei, a ua mafuli o latou loto i le manumanu. O ai ua mafuli o latou loto i le manumanu? E faitau Tusi Esikiele 33 lona fuaiupu 31. Latou te omai foi ia te oe e pei ona omai o lou nuu, latou te nonofo foi i ou luma e pei o lou nuu, latou te faalogologo foi i au upu, ae latou te lē mafafai ona anaana i ai, auā ua latou alolofa fua i o latou gutu, a ua mafuli o latou loto i lo latou manumanu. Upu a le Atua i le nuu o le Atua. Tau faamatalaga a le Tusi Paia, fai mai faamatalaga le upu a le Atua, o lona nuu e omai e tutusa le omai. Pe a faitau nei le faamatalaga a le Tusi Paia, e tutusa le omai, tutusa le nonofo, tutusa le faalogologo. Ae fai mai le upu a le Atua, e tutusa foi le savavali, ae le mafafai ona anaana i ai. Aisea? Auā ua latou alolofa fua i o latou gutu, a ua mafuli o latou loto i lo latou manumanu. Mafuaaga na fautuaina ai le feau a le Atua i le taeao lenei i le aiga o le Atua, SISTAC, ia e inoino i le manumanu. Ia e taumafai ia e inoino i le manumanu. Aisea? Auā o le manumanu, o le ifo i tupua lava lea. Uiga o le feau a le Atua i le taeao lenei, o le feau mo oe, o le feau mo au, o le feau mo le galuega aoao o le SISTAC, ia e taumafai e te inoino i le manumanu. Aisea? Leaga o le manumanu ua faautuina i totonu o le Tusi Paia pe a faitau le Tusi Paia, o le manumanu o le ifo i tupua lava lea. Mafuaaga na pe a faitau le Tusi Efeso mataupu e 5 fuaiupu e 5, fai mai, A ua outou iloa lena mea. Ai se faitaaga, po o se faimeleaga, po o se, po o se manumanu, fai mai, o le ifo i tupua lava lea. Fai mai le faamatalaga a le aposetolo Paulo i le Ekalesia Efeso, E le maua e i latou se tofi i le Malo o Keriso. O ai le Malo o Keriso? O le Atua lea. Uiga e foliga mai i le faamatalaga a le aposetolo, e le gata o le faitaaga, o le faitaa, a o mea leaga. Mea leaga e te faia ma mea leaga ou te faia. Ae fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ae i ai ma le manumanu. Fai mai le aposetolo, o le manumanu o Efeso, o le ifo i tupua lava lea. O le a le ifo i tupua? E te ifo i se isi Atua. Ua tuu le Atua soifua e te ifo i ai. A ua e ifo i le Atua, mafuaaga lea faitau Tusi Esoto, faamatalaga Tusi Paia le Tulafono, aua e te ifo i ni tupua ua ta, po se faatusa lava o se mea i le lagi i luga. Ae e te ifo i le Atua soifua le Tusi o Faaaliga, le feau le agelu muamua, ma ia outou matatau i le Atua ma avatu ia te ia le viiga. Aisea? Ua oo mai le ituaso lana faamasinoga ma ia outou ifo i le Atua na fai le lagi, fanua ma le sami. A lea fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, o lou ifo i le manumanu, o le ifo i tupua lava lea, pe a oo ia te oe le manumanu, pe a oo ia te oe le faitaaga, pe a oo ia te oe le faimeleaga, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, e le maua e i latou se tofi i le Malo o Keriso. O ai le Malo o Keriso? Fai mai o le Atua lea. Logoina ae manumanu. Mafuaaga na faitau tusi le matua o le tatou lauga i le taeao lenei. Fai mai, fai mai le upu a le Atua, e o lou nuu, e tutusa le savavali mai, le omai. E tutusa le savavali mai. E tutusa le nonofo mai. E tutusa le faalogologo i au upu, le afioga a le Atua. Ae fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia ua tusia i Apilalagi, ae le mafafai ona anaana mai. Aisea? Leaga e mafuli o latou loto i le manumanu. Lona uiga e foliga mai le faamatalaga a le upu a le Atua, le aiga o le Atua i le taeao lenei, e te alu i le Sapati, e te alu i le lotu, e vaai mai e te pelaue, ma e fusiua, ma e toaga i le lotu, e vaai mai le Atua i le omai o le nuu o le Atua. E tutusa le nonofo, tutusa le pepese, tutusa le vivii. Ae iloa e le Atua pe faamata e uma lena Sapati, ua i ai se mea na e alu ma oe e ave mo le Atua. O le a se mea na e alu e ave mo, mo le Atua? E le gata e te alu e ave lou ola, ave lou loto, e te vivii ai i le Atua ma e tapuai i le Atua lena Sapati. E te alu e ave lou ola ma lou loto atoa e te auauna i le Atua i se tiute ua avatu ia te oe. Ae oo ai lau foai, e te foai ai i le Atua, mafua mai le upu a le Atua i le Tusi o Malaki, e tatala pupuni le lagi, ae sasaa mai faamanuiaga, ae pe a oo ina uma lena Sapati, e te foi i lou fale, e leai se mea na e alu ma oe e ave ma le Atua, ona o lou manumanu. Fai mai le upu a le Atua, le aiga o le Atua, o le manumanu, o le ifo i tupua lava lea. Mafuaaga na fautuaina ai le leoleo taeao lenei taeao, sister, ia e inoino i le manumanu. Ia e taumamao ma le manumanu. Ia e aveese le manumanu. Aisea? Leaga o le manumanu o le ifo i tupua lava lea. Ae faitau tusi le Aposetolo Paulo, tusi o Galuega, ma ia oo lava lou ola, ou te le naunau i ai, ma ia oo le ola. E le manumanu le Aposetolo i le ola, e le naunau i le ola, po le ola po le oti. Ae fai mai le Aposetolo, e oo lava i lou ola ou te le naunau i ai. Aisea? Se i ou faauma lou momoe ma le olioli i le faiva na valaauina ai au. Mafua lea fai mai le Aposetolo, fai mai seia ou alu, o la e faatali mai noanoaga, faatali mai tiga. E iloa le Aposetolo po o le a le pele o lona ola ia te ia, ae le manumanu lona soifua ma lona ola e auauna i le Atua. Mafuaaga lea fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, fai mai le Atua e lou nuu, e tutusa le vivii, tutusa le omai, e savavali mai pei o le savavali a le sister. E savavali mai pei o le savavali o le nuu o le Atua, e nonofo mai e nonofo le nuu o le Atua, e pepese mai e pepese le nuu o le Atua, e vivii mai e vivii le nuu o le Atua, e faalologo i afioga a le Atua, e faalologo le afioga a le Atua, ae siaki mai e le Atua mai le lagi. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, e le mafafai, le upu na i ai, e le mafafai ona anaana mai. Aisea? Leaga e mafuli o latou loto i le manumanu. Mafuaaga lea fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia pe a faitau nei le Tusi Esekielu 33 fuaiupu 32, fai mai faauta foi, Ua tusa oe ia te i latou ma se pese malie, a le ua leo malie, ma le tā malie i le laau pese. Aisea? Auā tatou te faalogologo ia upu, ae latou te lē anaana i ai. E pese e iloa Iesu, ae le faia le mea fai mai ai Iesu. E faalogologo i Afioga a le Atua, o le upu moni a le Atua, o Iesu le upu moni, Tusi Paia le upu moni, Tulafono a le Atua le upu moni, ae latou te le anaana le mea fai mai ai Iesu le upu moni. Mafuaaga mai le upu a Iesu, ua na o se pese leo malie. Ua na o se tā kitara laau pese e malie, ae sau ai i le isi taliga malu i le isi taliga. Aisea? Fai mai le upu a le Atua, mafuaaga lena, e tutusa le omai, tutusa le nonofo, tutusa le savavali, tutusa le faalogo, ae fai mai le upu a le Atua e siaki mai le lagi, e mafuli o latou loto i le manumanu. Mafuaaga lea fai mai le upu a le Atua i le taeao lenei e faitau, o le a se manaoga a le Atua ia Mose ma Ietero? Mai le upu a le Atua ia Mose ma Ietero, Esoto 18, 11, 19, 21, O lenei, ia e faalogo mai ia te au, ou te faatonu atu ia te oe, le Atua Mose, ona ia te oe lea o le Atua. Ma ia oo ai ia Mose le perofeta a le Atua ma Ietero, le tama o le ava a Mose na, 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 na mulimuli ia Mose. Ae fai mai, e i ai le faatonuga a le Atua i ana auauna. Fai mai le Atua Mose, Ia e faalogo lelei mai, ou te faatonu ia te oe, ona ia te oe lea o le Atua. Fai mai ia, Ia fai oe ma tau tu upu mo le nuu i luma o le Atua. Ina ia, ina ia taulogologoina mea i le Atua. O Mose ma Ietero, o le tau tu upu a le Atua, e faatonu mai e le Atua, ae ta'u e, e, e Mose ma Ietero i le nuu o le Atua, le mea e mana'o mai ai le Atua. Mafuaaga fai mai le upu a le Atua, fai mai lea o le Atua, Mose ma Ietero, ia e filifili foi i le nuu atoa ni tagata loto tetele. Ta'u faapitoa e le Atua iā Mose ma Ietero, e le o le filifili mai se nuu ni tagata atamamai tele, ni tagata e tele ni ana tusipasi, diploma. Ae fai mai le upu a le Atua, filifili lelei le nuu, e te vaai lelei i totonu o le nuu o le Atua, e te vaai lelei i totonu o le Ekalesia a le Atua, e a? E te filifili mai ai ni tagata loto tetele. Ni tagata e matata'u i le Atua, o tagata faamaoni, ma, ma e inoino i le manumanu. Te iloa e faapena foi totonu o le Matagaluega ma le Aiga o le Atua. Tofiga a le Atua i le, i le taitai po o le faifeau e te filifili i totonu o lau Ekalesia. Aua e te filifili i faleaiga. Aua e te filifili ona o se alofa atu ia te oe. Aua e te filifili ona e te tau i ai. Aua e te filifili ona ni mea e avatu ia te oe. Aua e te filifili oe le faifeau le aiga o le Atua ona o se masaniga, o se faikeni, a le manao o le Atua, ia e filifili Mose, siaki lelei le nuu o le Atua, pe faamata o i ai ni tagata loto tetele. Tetele loto, e toa loto, e tetele fatu, aisea? Po le ola po le oti, o tagata loto tetele. Faitau Tusi Efeso, i outou loto tetele le Alii, ma le malosi o lona mana. Ae faitau te Ieremia, fai mai o le nuu latou te iloa le Atua, latou te faamalolosi ma faia mea tetele. E filifili mai la le nuu o le Atua, o ni tagata loto tetele, o tagata na e faia mea tetele. Filifili mai le nuu ni tagata e matatau i le Atua, e iloa le Atua, e ava i le Atua, tagata faamaoni, faamaoni mea iti, e tofi e le Atua e pule i mea tele. Ou te fia vaai e faamaoni le nuu, matou te nonofo faatasi ma. Mai le upu a le Atua le auauna lelei ia ma le faamaoni, ina ulufale mai a le fiafia o lou Alii, ae mulimuli ai tagata ia toafa. Fai mai le upu a le Atua, siaki i totonu o le nuu a le Atua, filifili mai ai ni tagata e inoino le manumanu. Mafuana le fautuaina ai le leo taeao le aiga o le Atua i le taeao lenei sister, ia e inoino le manumanu. Aisea? Leaga o le manumanu O le ifo i tupua lava lea. Mai lea faamatalaga a le Tusi Paia, o le a se manaoga a le Atua mo tatou? O le a se manaoga faapitoa a le Atua mo oe i le taeao lenei? O le a se manaoga faapitoa a le Atua mo au, mo totonu o lou aiga, mo lau ekalesia, mo lau Matagaluega? O le manaoga faapitoa a le Atua mo oe, ia e fasiotia outou itutino o le lalolagi. O a itutino o le lalolagi? E faitau Tusi Kolose 3 fuaiupu e 5 ma le 6, o lenei, I outou fasiotia outou tutino o i le lalolagi, o le faitaaga, o le amioleaga, o le faamataitu, o le tuinanauleaga, o le matapeapea, e aofia ai ma le tupua e pe faitau Tusi Efeso, fai mai le upu a le Atua, o le ifo i tupua lava lea. Lou uiga e tau mai i le taeao lenei le aiga o le Atua, ae ai ui le Atua, na e te manumanu, na e te ifo i le tupua. Tele faamanuiaga a le Atua sasaa ia te oe ma lou aiga, faamanuiaga a le Atua ia te oe ma lau fanau. Maua faamanuiaga i le aso ma le aso, ae e lima ui i le Atua, ma e lima mau i le Atua, e te ai ui i le Atua, aua ne i galo ia te oe le uo i le taeao lenei, o na e te ifo i tupua. Aisea? Leaga e te inoino le manumanu, leaga e te manumanu. Mafuala mai le upu a le Atua fai mai, o mea ia, pe a e faitau nei ai, o mea ia e oo mai ai le toasa o le Atua i e le faalogo. Mafuala o le a se manaoga a le Atua mo i tatou le aiga o le Atua? Muamua, ia fasiotia outou itutino o le lalolagi. O a itutino o le lalolagi? Faitaaga le amio leaga le faamatai, itutino leaga le matapeapea, e oo lava i le manumanu. Fai mai o le ifo i tupua lava lea. Fai mai le upu a le Atua, o mea ia e oo mai ai le toasa a le Atua i e le faalogo. Lona lua, le a se manaoga a le Atua? Faitau Tusa Mateo 15 8 ma le 9, ma le 9. Ua faalatalata mai ia te au lenei nuu i o latou gutu, ma vivii mai ia te au i o latou lagutu, a o latou loto ua mamao ia te au. Fai mai le lua fuaiupu e 9, E tapua'i fua mai latou ia te au i lo latou fai ma mataupu a poloaiga tagata. Pei ona fai atu le mau na tatalaina ai le feau a le Atua i le taeao nei, o le nuu o le Atua e tutusa le omai savavali, faalologo, vivii, pepese, nonofo mai. Le silafaga ati a le Atua ae fai mai, ae fai mai le Atua, o latou loto o la e mafuli le manumanu, e mai e vivii mai o latou gutu mo latou gutu, mo latou laugutu, e vivii mai ia te au, a o latou loto o la e taumamao. Se a mea e taumamao ai? Leaga e manumanu. Lea fai mai ai le upu a le Atua, e oo ai i le aso e vivii ai tagata i le Atua, mai le upu a le Atua, e tapuai fua mai latou ia te au, i lo latou fai ma mataupu a poloaiga tagata. O a mataupu a poloaiga tagata? Na ua e silafia mo tatou iloa le aso na fai e le tagata. Ae a le aso na fai e le Atua? E vivii ai tagata i le Atua. Fai mai le upu a le Atua, e faalatalata mai ia te au i o latou gutu ma vivii mai ia te au i o latou laugutu, a o latou loto o la e taumamao. Vaega mulimuli, feau i le taeao lenei, fai mai le vaega lona lua, o le a se manaoga a le Atua mo oe ma au i le taeao lenei? Ia outou saili i mea o i luga, o i ai Keriso. Saili, Mataio 6:33, ia outou muai saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu, ona faaopoopoina atu lea o mea uma ia te oe. Saili le amiotonu. Faitau te Salamo, silasila mai Ieova i le fanau a le tagata, pe i ai se tasi ua poto. Tagata lena, tagata e saili i le Atua. Isaia mataupu e 55 fuaiupu e 5 ma le 6, ia outou saili le Atua manu ua mafai ona maua ia, valaau ia te ia, manu ua latalata mai. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ia outou saili mea o i luga. O ai la i luga? O la i ai Keriso. Fuaiupu muamua, o lenei, afai ua toe faatauina outou faatasi ma Keriso, ia outou saili i mea o i luga, O i ai Keriso, o lo o tietie le itu taumatau o le Atua. Maliu Iesu, afio Iesu, ua afio ae Iesu i le lagi, nofo le itu taumatau o le Atua, faia le faiva o le fautua mo oe, pe a oo ina e manumanu, te, te iloa ma e silafia i le taeao lenei, fautua le Atua. Aisea? Leaga o le Atua e ana faamanuiaga. Nofo le itu taumatau tapena ona toe fia faalua mai. Ae fai mai le upu i le fuaiupu e lona lua, I outou loto lava i mea o i luga, ae le o mea i le lalolagi. Aisea? Auā ua oti outou, ua lilo foi lo outou ola faatasi ma Keriso i le Atua. Fai mai le fuaiupu e fa, Pe a faaali mai Keriso lo tatou ola, ona iloa ai lea outou faatasi ma ia i le manuia. E aiga o le Atua ma le fanau a le Atua i le taeao lenei, o lo o e faatali i le taeao ma le aso e afio mai ai Iesu, le taeao o le manuia. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, pe a oo ina e loto i mea o i luga, pe a oo ina e aveese mai le lalolagi, pe a oo ina e inoino le manumanu, leaga o le ifo i tupua, fai mai le upu a le Atua, i le taeao ma le aso e faaali mai ai Keriso lo tatou ola, fai mai ona iloa ai lea o outou faatasi ma Iesu i le manuia. Mafuaaga na fai mai ai le vaega lona lua, mulimuli o le feau a le Atua i le taeao nei, i outou saili i mea o i luga, o i ai Keriso, aua te saili le oa o le lalolagi, aua te saili mamalu, aua ne i e saili le tamaoaiga ma le faaneenee ma le faavivi, ae saili mea o i luga, pe a oo ina faaali mai Keriso lo tatou ola, Fai mai ona tatou mafuta faatasi lava lea ma ia i le manuia. Mafuana fai mai le autua le leo taeao lenei taeao le aiga o le Atua. Ia e inoino le manumanu. Ia e ita i le manumanu. Ia e le fiafia i le manumanu. Ae ia avea oe ma tagata e foai. Avea oe ma tagata e tuuina atu atoa lou ola, oe ma lou aiga, lou soifua. Manaoga Iosua mai o au nei ma lou aiga, matou te auauna iā Ieova. Faamata i te le faapena, e le inoino lou aiga i le manumanu. Mafuaaga mai lau tu o le lauga i le taeao lenei, ia e inoino i le manumanu, auā o le ifo i tupua lava lea. Faamanuia le Atua i lau faafofoga ma lau faalogo i le leo taeao lenei taeao. I ai le agalelei ma le alofa o le Atua lau faia lo tatou tatalo. Lo matou Tamae o le lagi, viia lava lau afio i lenei taeao fou. Ua matou faalogo i ou afioga, luitauina ai le soifua ma lo matou ola. Ia faamamao mai matou lenei upu o le manumanu. Leaga matou te iloa pe a oo ina matou manumanu i o matou ola, Manumanu lo matou auaunaga ia te oe, ona avea lea o i matou ma tagata e ifo i tupua, ae ua le ifo i lau afio. Faamanuia lo latou faafofoga ma lo matou faalogo. Faamanuia le taape atu o lou nuu i tiute ma galuega i lenei aso. Ia matou toe maua se afiafi i le liia nanei, ia faapena ona foi atu le viiga ia te oe. Faamanuia si o matou teitei ao ma le galuega aoao. Faamagalo i matou i le liia ona o Iesu ua ole ma valaau atu ai nei. Amene.